Meic guayna ta thuanc riu e. Nangniw hei Khrista khou rui tiguangmei ta dinc kiu the. Mi hei muk rui hy tuang hamh e. Ringhmei Ravguangc tuang Bumaengh rui e twna kaneimei Korinthmei 3 tuang 3 khou hy e. Paul rui Korinthiamei nunc ta tadin kumna Khrista tuang nzianmei, nchumhmei khatni kazauzian ta dincna lunglian bam khang sa ngazaploumei latgiam e. Lungning le swn kathuic ta Khrista rui akumhna tiguan lihlou kan cho twmei ringhmei tadin swna aniu rui kandihmei guay khou lunglian khang e. Aniu lungning nthanmei, nzianlou thaymei khatni lwmnuhmei hei rui aniu khou bumaengh taanv nai bam e twmei lian e. Meic kathuicna ta kathiak bai baina kauloumei hei aniu ta nzianna thuakloumeipu hym ndauh khang e. Aniu panty hei Ravguangc Bumaengh rui hyloumei tadin, masuan gaymei sam swna meic guayna rui how bam khang sw kho. Mi latchiam rui meic guayna ta ringhpouc daeng zay tuanclou diu o. Thuanc ku the.